Houin sunga hi khatvei pollutna inei diu, chuteng le houin a kona, houin a hin kapa Henpao in taona khat hin nei in tin, chua kona hin potdoh a lhan mun langa iche diu ahi. Houin kot chu neina hon peh uvin lang. Ama dinga alhatna nikho achaina hita jeh in houin sunga khatvei puilut u hitin, local pastor pa Henpao in taona khat eiman peh uvin tin, chuteng le chua kona chu lhan mun langa iphut diu ahi. Taona nei u hite. Ngailutna sangpen ka Pa hing ka Pathen. Tuni hiche ka paneo hinkho hi na ladoh tah jeh in, hiche atouna mun, hiche na houin theng lou, tua hi ama touna mun ho ong ding ahitai. Hiche ong lai hu dingin nangma Lhagao Theng nei panpi dingin nahung kahung tan ahi. Tuhin hiche lungdamsa hi, hiche na houin theng a kona hi, ama leiset nasemna, leiset nalahna mun a chu, tua hi kakoi kit ding ahitah jeh in, Pakai Pathen, na chapa ijakai a hiche leiset mun a nangma, hiche leiset nalahna mun a kona hi nangman nikhat teng le na mithengte ho nahung pui ni teng le, hiche ka pau ama tah jong hi Pakai Pathen alhan mun a kona thokitna chang thei a, nangma a dinga mitheng a puidoh a um theina dingin, tunin alungdamsa na houin theng a kona hi kalhadoh u ahitai. Hijeh chun mihem kahinauva kona kabolkhel um tah jong nei ngaidam in lang, chubana kabol khah jouse nangma loupina hidingin chonset le thina kona eihuhdoh Hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina katao e. Amen. Atute achate gei chu ding leu chun. Ka ding tang. Atute achate ho chu lim ga kilapi ve tiu hin, ga kikappi leu chun phante. Achate ho, atute ho, tukhun houin kot maiya. Ding loi loi tau, ding loi loi tau. Koi koi ham. Am ta na wa. Lang, achung lang sa tha. Hung kikhin pai pai la, la kin khan ki khao. Pai do. La ho san koi vin lang. Kin, kin. Bible chang khat sim nge. Psalm number 90, chang 3-na. Nangin mihem hi leivui nalunghisah jin, Vo mihem chate, leivui soh kit tauvin nati ji e, Pathen thu malsom hen lang. Tuni tarik 19, lha 12, kum 2022. Ipu, ipau, ipu ama hi Bible sisa dungjuiyin, leiset a kisem, leiset a kile ding ahi. Ti bangin, tunin, keima, Pakai sohpa, Pastor Hengam in jong. Ama hi, hiche lai muna thokitna ngah dingin, Pa le Chapa le Lhagao Theng minin, ken jong, na kahin nei tan ahi. In, bonchauvin, lei chibai bol thei thei, lei chibai bol soh kei hitiuvin. Taona khat nei kateng, taona kanei chai chai teng le, avui loi jin. Abu thei thei, vin tin, lai ni sa ding tin, ken taona khat nei nge. Pakai, kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Tunin nangma ahin ho Pathen nahi jeh in namin kathangvah ahi. Amen. Leiset a hin Pakai, mihemte hi tahsa in thiu jongle, nangma nahuhdoh nachate lhagao a tonsot a hing kit dinga neilhet tah jeh in namin kathangvah ahi. Tunin jong Pakai, hiche leiset a kapau hi leiset hinkho kichai tan, tunin keihon hiche lai ka um uvin. Hiche kin program hi damsel a kachai uva, hiche lai muna natong ding ho jong kisukhatna vei hel a damsel a phat kachai theina diuvin, Lhagao Theng nangma mapuina ngaichat in eihuhhing Pakai Jesu min in katao ahi. La chu kan min lang. Loi loi tin, alang sisi kita taute. nang no hei la, damsel a i program o sei a um jin Pathen thangvah na um hen lang. Pu Ngulkhopao Kilong a pen kum 1937, a thi ni tarik 19, a lha la 12, kum 2012. Le tuni hitabang kin program a hung lha ho jouse jong Pathen in phattheina boh soh kei u hen lang, phatchaina kipa thuseina kin taona hin nei nge. Pakai hatchungnung Pathen, hiche leiset a thina hi chonset ga ahin, hiteng le na thutep dungjuia thina chu um ahin, hijeng jongle tuni in ka thi teng u jongle nangma tahsan chate, nangma a kilhamon theina lai thei dinga ka um theina min ka thangvah u ahi. Tuni jong Pakai hiche ka pu ka pau long ka koidoh nau chunga tong le tham ho jong damsel a boina umlou hela nangin damsel a chai thei nei koi jeh in na min ka thangvah u ahi. Ijakai loupina nang ka peuvin, chuteng le insung mi bon jouse jong nangin lhamonna umpi ding na koma ka taovin ahi. Hung kile taoving ting, damsel in ka mao nei pui diuvin, Pakai Jesu min in ka taovin ahi. Amen.